gost naše emisije je pravnik, politikolog, vrsni naučnik i dugogodišnji saradnik Instituta za političke studije, gospodin Miloš Knježević. Šta je zapravo ova knjiga? Spomenice, kako se konvencionalno nazivaju knjige posvećene određenim ličnostima po završetku njihovog života, stvaralačkog rada i života, u stvari bi trebale da svedoče o pojavi takvih ljudi u domenu discipline koja se zove sociologija, recimo, kulture ili, recimo da kažemo, sociologija pamćenja. Tu je uloga Živojina Đurića bila da nađe neki moment ravnoteže, tačku oslonca. Da li biste mogli mi kažete više o vašem odnosu prema Živojinu Đuriću i njegovom, naravno, prema vama? Pa se odnos moj prema Žiki Đuriću i Žiki prema meni mora da se sagleda u svetlu odnosa koje je imao Žika sa mnogim ljudima koji su bili u okviru instituta, ajde da kažemo, neka vrsta pogonske snage instituta. Ja nemam potrebu ni razlog da taj odnos osenčim bilo čime. Znači, on je bio maksimalno produktivan i neproduktivan u završnici njegovog života ili u poslednjih 2-3 godine, nego produktivan tokom čitavih 20 godina koliko sam sarađivao sa institutom. Isto to smatram da se može reći i za nekoliko drugih produktivnijih pojedinaca u institutu, koji su takođe imali, slično meni, ili ja slično njima, jednu vrstu stvaralačkog napona koji nije bio ničim osujećivan, nego je bio u stvari stimulisan. Kao plod toga ja sam objavio 15-ak knjiga u institutu i to uvek u sastavu ili na osnovu istraživanja koja su u tom momentu tekla u Institutu za političke studije. Te knjige sam inače objavljivao u ritmu od jedne knjige godišnje, pored knjiga koje su izlazile izvan instituta, a slično meni, neću pogrešiti ako kažem, su radili i drugi produktivni članovi instituta, njih 5-6. Tako je stvorena jedna kritična masa, impozantna, dela iz domena politikologije u toj naučnoj maloj zajednici institutu u poslednjih 15 godina. Možda čak i 50-60 knjiga, monografija te vrste. Ja nisam bio partijski kolega Živojina Đurića, niti sam bio kućni prijatelj, niti zemljak. Znači, ja sam jednostavno u jednom momentu, u jednom sklopu okolnosti, ušao u saradnju sa Institutom za političke studije. Važnu ulogu tu je odigrao profesor Milan Matić, koji je bio jedan od 10-ak ljudi koji su tokom vremena pomagali institutu u organizacionom pogledu, komunikativnom pogledu i tako dalje. I u institut sam ušao kao član redakcije časopisa Nacionalni interes, a kasnije, nažalost, posle smrti Milana Matića, po samo godinu dana, 2, preuzeo sam taj časopis i vodio sam ga 20 godina, do pretprošle godine, prošle godine. Dakle, taj odnos je bio, znači, radno funkcionalan i iskazivao se naročito kroz organizovanje naučnih skupova. Njih je bilo čak 20-ak, rad na zbornicima, pravljanje tih istraživačkih platformi, sastavljanje malih timova za obradu pojedinih tema i tako dalje. Znači, to je bila neka vrsta, ajde da kažemo, programske ekspanzije
čak i u uslovima kada institut nije imao dobre prostorne uslove. I onda, naravno, razgovor sa mladim ljudima koji su često bili spremni za rad, ali nisu imali dovoljno dobre repere za to šta bi mogli u nekom vremenskom intervalu efikasno da urade. Znači, to je bila jedna fina kolegijalna atmosfera koja, ponavljam, je rezultirala sa velikim brojem knjiga, u mom slučaju 15-ak, pomenuo sam kolege takođe. Nadam se da ćete i sa njima da imate razgovore i oni su imali jednu izvanrednu produkciju. Znači, tu je moj neki rad u institutu, kad pogledam retrospektivno, sad govorim lično, bio vrlo efikasan. Znači, tokom 20 godina, pored tih knjiga koje su objavljivane u institutu, ja sam objavljivao knjige i izvan instituta i tekstove u časopisima i to je, pretpostavljam u mom, a i u slučaju ovih kolega koje sam pomenuo, najproduktivniji deo naših života bio. Verovatno da u ovom postmodernom, hirovitom vremenu svakovrsnog virtualizovanja i veštačke inteligencije će takav rad da dopadne u neki muzej starina i verovatno više neće biti moguće da ljudi pišu po 50 knjiga, zato što je forma intelektualnog izražavanja promenjena i sad se traži zipovanje, znači komprimiranje, sve se svodi na vizuelno, ali pretpostavljam da će biti ljudi koji će i dalje da neguju klasične žanrove Gutenbergove galaksije i da u tom smislu neće bitno da bude promenjena forma. Ja sam uz ovo što sam radio u institutu obrađivao i druge teme i objavljivao na mesti, kada nisu bile direktno vezane za istraživanje instituta, na drugim mestima i kod drugih izdavača, a usput sam se bavio i u ograničenoj meri i književnošću i umetničkim izrazom, vizualnim radom na skulpturi. Te kako oprezno to formulišem. Znači, to je u nekom starom antičkom smislu, platoničarskom, a i u renesansnom smislu, dopunjujuće, komplementarno. Znači, različiti su mediji iskazivanja, ali sve to spada u domen stvaranja jedne ličnosti. Nije retko, recimo, u našoj kulturi ima primjera da su se ljudi u određenim naukama, naučnim oblastima bavili umetnošću. Znači, to prosto predstavlja koliko izraz potrebe, toliko i neku vrstu sintetizovanja svega što se radi u tom domenu osnovnom, a to je politikologija i pravo. Meni je inače politikologija uvek bila domen u kojoj nedostaju reči. Znači, taj šturi, klišeirani izraz, iskazivanje kroz pojmove koji nisu previše, kako da kažem, lepi, sadržajni, uvek me poticao na potragu za pojmovima koji možda bolje iskazuju sadržaj, politički sadržaj, znači, i način politikološke refleksije, a ove opet u domenu, u dimenziji pojmovne politikologije. Pojmova. Politikologiji nedostaju pojmovi. I zato sam uvek imao i neku inklinaciju i pokušao da utičem i na druge ljude da se okrenu i književnosti, da kroz iščitavanje književnih dela obogaćuju svoj politikološki diskurs. Šta više, ima onih koji smatraju da je politikologija utoliko naučnija ukoliko ima taj rigidni izraz.
utvrđenije termine koji nisu previše inspirativni, višeznačni i nisu književni. Znači, ja međutim, i to sam radio u institutu i da opet pomenem Živojina Đurića, on je to odobravao. Ja sam uvek pokušavao da u tom politikološkom diskursu napravim jedan sloj reči koje su neologizama najčešće, neobične ili po sebi neobične, ili su, recimo, nestandardno upotrebljene, tu mislim na prideve, pre svega, pa neki put i na glagole i imenice, a onda i direktno u situacijama u kojima za određene događaje i pojave nisu postojali tačni izrazi, reči, pojmovi. Ja sam ih smišljao. To je tradicija, inače, u našoj književnosti, koja vuče poreklo od Dositeja i Vuka, a onda u mnogo većoj meri Sima Milutinović Srajlija, Laza Kostić, Đorđe Koder, pa onda u novije vreme, recimo, srpski nadrealisti, od savremenih, modernijih književnika, Mihajlo Lalić, znači, Slavomir Nastasijević, znači, svi oni koji su bili opčinjeni jezikom. Politikolozi, nažalost, nemaju taj osjećaj. Znači, oni jednostavno ne čitaju klasične autore naše i ove koji imaju bogat rečnik. Znači, srpski jezik ima veoma bogat rečnik. Jedan od najbogatijih rečnika slovenskih jezika. Znači, oni to ne čitaju i onda se plaše da upotrebe reči za čije značenje nisu sigurni. A ja pokušavam, s druge strane, potpuno lišen nekih obzira, da udenem u to i da upotrebljam izraz Danila Kiša, oneobičajim rečenicu, da je učinim neobično. Naravno, sve one metodološke pretpostavke koje ove knjige, odnosno knjižurine, imaju, a to je da se radi na metodu, na kompoziciji građe, načinu argumentisanja i tako dalje. Uglavnom, da se vratim na ovu spomenicu sa ove digresije u vlastitim knjigama, u institutu je to moglo da se radi. Da ljudi suočeni sa vlastitim bivstvom, vlastitim bićem, mogu da rade ono što smatraju da je najbolje za njegovo puno, snažno ispoljavanje. Dakle, ništa ih ne osujećuje. Osim školskih obaveza u toj bodovnoj atletici, tako da to nazivam, dobro, to je bolonjski proces, jeli? Oni imaju slobodu, mislim pre svega na mlade ljude, da polako kristališu oblast u kojim smatraju da mogu da postignu neke rezultate i da počnu time da se bave. Znači, naravno, strašno bi bilo da za početnika da misli da je već na početku postigao sve što treba. Mladi politikolozi, pa i ovi sredovečni, koji smatraju da je zlatno doba uzleta politikologije prošlo i da sad teme koje nailaze trebaju tek tako da se odrade, da ne kažem otaljaju, ljuto se varaju. Jer dinamika međunarodnih odnosa i unutrašnjih odnosa, političkih i geopolitičkih, je takva da nikome ko se bavi tumačenjem i razumevanjem pojava te vrste neće dati mira. Znači, događaji koji su ispunjeni suprotnostima, bremeniti protivrečnostima, progrediraju u toj meri da prethodna vremena čine nesličnim, kontinuiranim, ali nesličnim onome što može da se desi, što se već dešava. Zato mislim da je beg u trivijalno i profane teme, da ne kažem teme koje su izlizane,
izraubovane, pogrešno. To je pogrešno. Znači, uvek treba polaziti i od mikro, ali i od makro nivoa. Celina stvari je skupa. Znači, pogled na celinu stvari je užasno skup. Za neke i neisplativ. Neko nikad ne dođe do pogleda na celinu stvari. Za one koje misle da je lepo malo, da je malo lepo i da je u malom sigurnost, mora se reći da se varaju, jer neki put to malo propadne zato što ne razumeju šta se dešava u velikom, u celom. Hoću da kažem da treba da se trebaju da se izbegnu dve vrste trivijalizacije. Prva trivijalizacija je svođenja politikološkog rada, naučnog, na bodovnu atletiku. Znači, sticanje, pribiranje bodova po vrsti i veličini, jer to nije nauka. To je samo forma koja stoji u osnovi procenjivanja položaja određene individue, politikologa i tako dalje. A druga vrsta trivijalizacije koja treba da se izbegne, da se ne propada u živo blato banalnosti. Banalnih tema koje nikoga ne interesuju, koje ništa ne znače, a koje pružaju određenu sigurnost, jer kad neko obrađuje marginalnu temu, on postaje neškodljiv i misli da je u neškodljivosti i neopasnosti i kretanje ispod radara sigurnost. Ljuta varka. Prosto ne može se čitav život provesti u banalizovanju stvari. Moja preporuka mladim ljudima u institutu da analizuju i malo i veliko i da nađu neku meru u sameravanju case study i globalne politike. Znači, i u tom smislu da tumače u oba pravca, i dubinski ka najmanjem i uzletno ka najvećem, najkrupnijem. Verujem u budućnost Instituta za političke studije, postoji potencijal od skoro 100 ljudi, njihov razvoj, produkcija, časopisi, sve to daje nadu za optimizam. Redu, hvala vam najlepše. Dragi gledalci, hvala i vama. Ovo je bila još jedna emisija intervju Instituta za političke studije u Beogradu.